Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chu hile phone min ahin hack, ahin thep teng le iti kihet dam, iti kicheck dam ti ho chu in sei diu hin, hijeh chun apula kona jona gei hin vepe a, channel a thah ne lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu no. In ti me kipa masang kamin chu le Bonga hin. Kipa in ka video ho apula kona jona gei hin vepe jeng kipa thu kahin sei ana, channel a thah ne le lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu no. In ti ve. Direct pan te. Tua hi eiho hi ga kisei le gal nei te ihiuvin. I gal mi teu hin, i phone u hi, iti tah le ka hack dem, ahilou iti tah le tapping ka bol dem. Ipi dia chu ho hi lunggel nei u ham ti le, i phone uva hi thil poimo tah tah amaho dinga phachom, video ham, lim ham, ahilou voice kihouna ho hi adei uve na, cha a kona chu amaho na pansatna hin nei theina diuva. Chu hi mi tulai a hi phone mi a tapping kibol, ahilou le phone hack ahin bol nau, ahin try ji nau hina. Tu masang hapta masa lele a chu mi khat in, eiho langa, aboina langa ho chun hin phone in, kihou hon in, ten lim jong hin send ana. A phone chu hack got uva attempt ijat vei ham kibol hina. Ahivang abol doh lou ve, ahivang akimeh khel a le abol doh pi diu hin. Cha chu attempt ijat vei ham bol jeh a chu a phone jong chu phacha ahoi thei lou, ama deitah a che lou ve. Ahivang chu screenshot khat hin pen, jo teng kahin pe den cha hi. Cha chu ipi dia chu amahon ahin bol u ham ti le. Langa phone, i phone uva chu ipi ipi um am, video jong um mai thei na. Ahilou le, lim jong um mai thei, thil kila, lim kila na ho na. Ahilou audio jong. Chu a kona chu amahon ahin hack doh jou a le chu chu kila le. Abona chu panna ding jong um lou mai thei, kon khat chu, khat khat chu panna, amaho dinga phatchomna jong um mai thei na. Hijeh a chu ama ahin try jiu hina. Ahin try jiu hin, ahivang abol doh ji lou, kon khat chu abol doh diu hin. Cha chu, min eihin hack chu iti, eihon kihet diu ham, iti kivet diu ham ti chu video a hi live a kahin pe den. Cha hi, hoiya che diu ham ti le amasapen a hi. Amasapen a che na diu chu hile phone lock na che diu na, phone lock a che diu, cha chu ipi meh diu ham ti le dial pad hi meh diu, dial pad na hi ipi meh diu ham ti le *#67. Cha hi mi jouse a che lou mai thei hin, ache jong le, kon khat a hi ni le le hung um mai thei, kon khat a hi sagi get lang um mai thei ana. Ahung doh ding chu kati hina, tamtah ahung doh mai thei. Ten chu jou ten le chun, *#67# meh cha ten i call diu hina. I sim ni na chun na sim ni an chu na try thei hina. Hoi, kho poi. Na try jou ten tia hung doh ding hi. Cha hi kei a hi ni le le hung doh in, call forwarding kiti in, voice not forwarded, video not forwarded kiti hina. Kei a hi ni bou hung doh in. Kon khat a chu sagi get lang hung doh na list um ahi, anoi lang tol a chun a list um phei phei ahi. Chu chu phone kibah lou jeh a hung mai thei hin. Nahon na kicheck un la, atama ahilou le, on ham ahilou le, thil kisutna hile direct iti off ding ham jong um nalai na, off ding dan chu video, next video le kahin sei din. Um a um ham na ga kicheck thei na. Cha hi, yes forwarded ham, akisutna hile forward na hi, ahilou le, min hin hack hi, min hin tep hi ti na kihet diu hina. Tua hi not forwarded, ahilou thil kisutna le chun cha chu boina um pon. Ten tia kisut kha e, yes ham, forwarded, hung kisut kha jong le, iti ladoh diu ham chu next video a kahin sei pai ding tai na. Hijeh chun abula kona jona gei hin vetpi chun kipa thu kahin sei, iti kiven diu ham ti ho chu i phatchompi u le lungset in like, share, subscribe in bolpeh diu no kahin tem ve, kakipah e.